Et vous, boss! Correct! C'est quoi ça? Aucune idée. Essayez, vous mettez par-dessus. Oh que oui! Il périme ultima. Oh! Et là, chaque vitesse du vent, vous bougez plus! Des chaque! Il est passé où? Derrière! Derrière! Je le reconnais tout de suite. Alors. Qu'est-ce qu'il y a dernier? Ah, il a-tu pas cédé? Pourquoi il a pas cédé? Ok, Shit. hey! C'est ça. Vitesse du vent, chaque! Chaque. Des chaque! Voyez où? Anticipation, maintenant! Anticipation! Bourrache! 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 Trois magiques! Trois magiques! Trois magiques! Trois magiques! Check. Ok, j'entends jamais. Ah, là. Ouais, vas-y. Va chercher! Il s'en vient, renfort! C'est bon, on a du renfort! Go! Protection! Check! Combien de dégâts? Un au front! Il est encore actif! Projection au front! Projection au front! 5 minutes! Vous voyez de grandes forces de vent tout autour de lui! Vous ne pouvez pas l'approcher! Prenez vos distances! Gardez vos distances! Il y a cheval de vide là qu'on peut toucher. Laissez-les pas s'enfuir! Il est pas cédé, le l'a dit tantôt. Ferme la porte! Check! Les deux tornades se rendent dedans. Tout le monde sans exception. Projection au sol par une bourrasque. Bien que les tornades se rendent dedans. Oh! Je sais pas où c'est. Ouvrez la porte, laissez-les rentrer! C'est en plein milieu, ça me surprend. Laissez-les rentrer! Laissez-les rentrer. Approchez pas! Approchez pas, hein. Attention, il y a quelque chose qui arrive là! Derrière vous!
Protégez-nous! Reste dans le fond de la gorge! Il y a quelque chose dehors, je crois. Là, tu fais la bonne bien frappe, tu regardes ta bouche, ta bouche. Oui. Ah, si. Ouais, non, il est là. Mais là, ils sont en tournade. Ah, ben il y a quelque chose dehors si on peut y aller là. Hey! Quelqu'un peut faire une action de la magie? On peut-tu le manger? Des gobelins, c'était bon pour toi. Hey, faut réanimer Maldeville! Ouais, ah ouais, après. Réanimer Maldeville! Charme, tu me défends le cœur. Puis automatiquement sur ton matériel. 0 point de vie. 0 point de vie. Courage pour une forme d'humeur, ça. One shot. Il y en a un autre ici qui, je pense, qui doit le protéger. Deux! Prise bouclier. Ça va? Ça va? Quelqu'un. Ok, gars, ça va, il est correct. On continue. Deux! Trois! Correction, pas fini, coup dans l'ombre. Tu me bouges en pied, regarde magique. 3 minutes. 3 minutes. 2. 3 minutes. Je suis un homme trop possédé. Ben, je te donne une potion d'antipotion. Force supérieure, je te laisse, je te déplace pour aller te soigner. T'étais déjà eu le premier soin? Non. Là, il manque tout, mais je suis un homme fort là. C'est correct, tu vas te faire du fun. À moins que quelqu'un ait une potion. Ah, ton effet, Ben, c'est quoi, c'est genre, canalisation de la folie. You got a jar up there, congrats. C'est où, Max? ah, il fait chaud. Chris. Attendez, pourquoi j'ai les cheveux mouillés? C'est que quelqu'un m'a lancé de l'eau dans le face. Plus encore présent, la poussière. Hey, Lizzie, tu veux te soigner? Il manque genre 3. Ben, je suis en train d'en noyer par Je suis un homme fort là. T'as une jambe de correct, là. Ok, Il merci. manque. Ta poussière est avec toi. Ben, je fais. Les nerfs! Besoin d'aide ici! C'est bon. T'as une potion? Potion de vie. Bon, ben, sinon, il garde, c'est toi qui décides, oui. Ok, parfait. Hein, Laisse t'as qui le faire. couteau lancé? Fait que j'ai un partout. Ok. T'as qui le couteau lancé que quelqu'un me Aucune idée. Bon, si tu fais. Projection au sol! Il est dans. Ouais. Finis mon arme! Réflexe béni. Projection arrière! Ah! Projection arrière! T'as ceux qui me touchent, projection arrière! Ok, il faut lancer projectile! On tient un archer! Ouais, vas-y, tire! Ça bloque! Continue! Le projectile physique, si on veut pousser! Ça marche pas! Souffle le feu! Il faut la magie! Projection au sol, un dégât au front! Il y a une tornade autour de lui. Y a-tu du monde qui a des projectiles magiques? Il y en a un qui en avait, mais il est parti. Ah, c'est vrai, il est parti. Juste un peu de gaspillage. La casquette tornade à côté de toi, bien sûr. Pauvre Nîmes! Qu'est-ce qu'il t'a fait? De quoi? Allez-y, occupez-vous de lui. Ok, non. Il est là. Go away! Max, check! Ouais, ça va faire quelque chose. Check! Ouais! As-tu mis le mental? Oui? Ok, c'est bon. Try! Arrêtez de chier, non! Le check. Non. Oh, un nuage encore. Envoyez la force, Rumeur! Éloignez-vous! Éloigne-toi!
Non. It's a trap! Attention. Encore plus de possession. Toujours. Un autre! Hey, il compte là! 9 ans! 9 ans! Ouais, possession. Check, vitesse suivante. Check! Trois magiques. Oh, la peur! Courage! Courage! Emma, go in! Do it! Non! Putain, t'as une résistance mentale! Dis! Attends! Attends! Dis! Check. Axe. Check! Attaque-les! Une séance contre un char, ça prend toutes les séances. Ouais. Une séance contre un char, ça prend toutes les séances. Ah, c'est correct. Ça marche. Check! Attaque-le! Ok, j'arrête de mentionner. Oh, c'est merde! C'est quoi cette affaire-là? Quelqu'un de l'eau bénit, quelque chose Bénit, comme ça, hey! qui les restes. Finis les sons! Go! Finis les sons! Finis-les! Maintenant! Voilà, Protégez les arbres! c'est béni, ça donne pas. L'autre Les restes sont toujours liés, les commentaires. Ben, le reste, c'est d'accompagner dans un pot. Si on reste sur les Son fonds, dernier affaire. Il tient des minutes. Trois lames d'Adamus retenues par des piles d'énergie. avec de l'eau bénite. Il y a de l'eau bénite dessus, Lina? Ouais. Lina? l'énergie commence Poignée tranquillement. est comme tombée. Mais tu te rends compte que c'est seulement temporaire. Donc, il y a Ouais. une source à tout ça. C'est mort. C'est pas en bénissant les Faut délier l'arme. Les bénis, ça a seulement calmé L'arbre. tout. C'est seulement Temporaire? temporaire. Hein? C'est-tu relié à l'arbre? Non, c'est un nécromancien. Ok. C'est pas ici. C'est à cause du nécromancien, ça. Hein? Ouais. Le corps d'Adamus n'est pas ici. comme- Ben oui, je sais bien. Il est où? Des lames de... Adamus est apparu dans sa famille. Adamus est mort à l'extérieur d'Alarmant. Il faut trouver les nécromanciens, on n'a plus le choix, Non. c'est la seule solution en ce moment. là. Traînant, j'étais dans la pause des drogueurs la dernière fois, c'est pas eux autres qui font ça, il y a des nécromanciens qui essaient de prendre le contrôle Non, de je ça. sais. Les druggers feront pas ça. Je sais. C'est vraiment un nécromancien. J'ai eu une longue discussion avec leur chef, mais Mais le c'est problème, nécromancien, je sais c'est pas qu'il va falloir trouver le nécro qui a fait ça parce que le corps d'Adamus n'est pas d'Alarmant. Fait qu'on peut pas tenir techniquement, le corps. moi je sais qu'il y en a deux, c'est pas de ça. Le moi, ça marchait pas. Sur l'arbre. Non? C'est une idée, là. Dans son prime, que tu vois. Toi et Piana, vous le reconnaissez. Ah, Gunnar! Avec la vision vraie, faut-tu des fils qui vont à quelque part? Non, non, il est pas ça. Que ce soit. Non, il est quoi qu'il y en a. La solution G, on l'attire le plus loin possible d'ici en direction de son donné, parce que le temps à lui-même va être insuffisant pour l'obtenir. Ouais, non, ben regarde en tour. Ça suffit de ce qu'on a. Moi aussi. Hein. Puis au moins, si on n'est pas entre quatre murs, ça va aller mieux contre des tornades. Tout le monde dehors? Ouais. Pour la vidéo. Parce que moi, j'en sais si la marche, c'est mon c'est parti, Hey, des retours! Laissez-le! Trois Billy! Deux! Tirez le tas de magique! Deux magiques! Tombe en poussière. C'est bon, arrêtez. Cobalt! On en a poussière! Cobalt! Bon, un champion. Ok, quand tu peux, il y a un autre bout de poussière juste là. Va venir. C'est ça un champion. Oh, hey, bel atterrissage, hein? Un portage à tout prix. La selle n'est pas touchée au centre. Repoussez les morts vivants! Ça marche-tu? Souvenez d'affaires! Tornade, protection, sans un autre tronc! Va-t'en! Cul! Protection, sol, un autre tronc! On l'a mis où, là? Touchez-y pas! T'as mal! Ouais, dans le temps! Pour ça, dans le temps. Ok! La seconde où tu approches le tombe, le pilier s'effondre en morceaux. Ah, shit, de merde. Laisse faire! Là!
On a-tu d'autres affaires magiques? Vous avez d'autres idées? Quelqu'un un autre? Le mur s'en va dans le mien. Faut l'éloigner du temple, il va démolir. Faut que c'est là! Éloignez du temple. Méchant! Méchant! Bourrasque! Ouais, je suis pas mal dans la forme aussi. By the way. Pas trop proche. Recule! Troll, recule! Bon, est-ce qu'on la faire reculer encore ou. Devant chaque. Quoi? Check, check. Mais attaquer, tu Deux! Stop! Arrêtez, arrêtez, arrêtez. Arrête de bouger. Oh, coupez-le! Bon, on a un prêtre down, gang. Ah! Mets-nous à tes maîtres. Maître pas, il y en a un à gauche. Gang, contact gauche. Lui est ton maître. Mets-nous à lui. Ici, t'es-tu blessé? T'es-tu blessé? Ah, c'est un champion. Ici, t'es-tu blessé? Ouais, mais je suis en train de me guérir. Ok. Tu peux t'occuper comment ta presse? Il y a un champion de Fomorien. Ben. Attends, c'est le champion, ça? Quatre magiques! Deux! Il sort, fait rien! Deux! Quoi? Ah, c'est bon, il est mort, il est mort, il est mort, il est mort. Attends un peu. Je coupe la main! À ma place. Je vais fermer ça parce que c'est dangereux, ça le soir. Ouais. Il est très dangereux avec deux armes. Surtout une dague. Pose ton arme, tu sais que c'est la bonne chose à faire. C'est pas chaud. C'est des cons, tu le donnes, je le heal. C'est bon. Il reste pas grand chose à son bras. Lequel? Le droit. Deux. Ah, ça, c'est sa gauche. Deux. Ouh. C'est le paquet! Pardon. Prenez l'épée là. I'm gonna go and then went off en rapport! Tout le monde! Courage. Courage. Courage! Attends quoi? C'est bon. Oh! C'est pour ses armes. Encore la folie? C'est pour ses armes. Ça va? Éloigne-toi! Là! Dis-moi, la jambe. Ça ouais! J'ai besoin de persuasion! Je pense que lui aussi il est fou. Sauf de peur! Ramène. Culez les gars! Deux. C'est tacté! T'es correct? T'es correct. Hein? T'es correct. Ok. Tu me healer la jambe, Cobalt? Peut-être. Qu'est-ce que c'est ça? C'est que. Je sais pas, les deux, un après l'autre. T'es fou.